Mukama Katonda ffe omulungi ow'ekitiibwa ow'amaanyi ow'obusobozi, tuli mu maaso go Mukama Katonda ffe omulungi, tuli mu maaso go mu kaseera kano Mukama Katonda ffe omulungi nga tugamba weebale Mukama Katonda ffe omulungi ku lw'eki ku lw'obulamu, weebale ku lw'okutukuumira obulamu, weebale ku lw'okutuweereza omukisa okubeera mu maaso go Mukama Katonda ffe omulungi. Mukama Katonda ffe omulungi ow'ekitiibwa ow'amaanyi akola ebyewunyisa. Buli muntu yenna akola ekintu eky'amaanyi Mukama Katonda ffe omulungi. Twebaza ggwe kubanga ggwe omuwadde obulamu. Twebaza ggwe kubanga ggwe omuwadde buli kintu kyonna. Kakati Mukama Katonda ffe omulungi ndi mu maaso go mu ssaawa zino ndi mu maaso go Mukama Katonda ffe omulungi. Nkuweerezaayo omwana ono Mukama. Omwana omulwadde, omwana ali mu maaso go, omwana ali mu ali ku bupiira bwe bayisa mu nnyindo. Omwana atuuse kuzimba olubuto. Mukama Katonda ffe omulungi, omwana newankubadde ayise mu bintu byonna, tasobodde kwerabira Mukama. Agamba nti ayimusa Katonda we, agamba nti asitula Katonda we. Mukama Katonda ffe omulungi ow'ekitiibwa ow'amaanyi. Wuliriza essaala ye Mukama Katonda waffe omulungi, wulira okusaba kwe Mukama Katonda waffe omulungi, omuwonye Mukama Katonda waffe omulungi, omutereeze omufuule ng'abaana abalala, omutereeze omufuule ng'abaana ab'okweyagala, omuweereze ekisa agende ku ssomero, atandike okubeera ng'abaana abeeyagala, atandike okubeera obulamu Mukama Katonda waffe omulungi, muwonye buli ndwadde kubanga gw'owonya buli kintu kyonna, tewaliiwo mulogo, tewaliiwo mufumu, tewaliiwo mandwa, tewaliiwo kifaaro ekusinga amaanyi. Kakati Mukama Katonda waffe omulungi, nkuteeka ono omwana mu mikono gyo, muteeka mu mikono gyo Mukama Katonda waffe omulungi, ndi mu maaso go neegayirira ku lw'obulamu bwe, ndi mu maaso go neegayirire Mukama Katonda waffe omulungi ku lw'abazadde be. Mukama Katonda waffe omulungi, buli kintu kyonna omulabe Sitaani kye yateeka eri obulamu bwe, buli kintu kyonna kye yateeka eri obulamu bwe, Oyo omulabe tayagala bantu kubeera mu ssanyu. Oyo omulabe agoberera emisaayi gy'abajjajja n'egy'abajjajja, ebirwadde egy'abajjajja n'eby'abajjajja n'abiteeka ku bazzukulu. Mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda waffe omulungi, nkoowoola ekisa kyo, nkoowoola amaanyi go, nkoowoola obusobozi bwo, nkoowoola okubeerawo kwo. Mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda waffe omulungi, kubanga ggwe okola buli kintu kyonna, kubanga ggwe ositula buli muntu, kubanga ggwe oyamba buli muntu. Teriiyo muntu yenna mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda ffe omulungi, teriiyo muntu yenna asobola okwewonya okuggyako ng'ekisa kyo kye kikoze. Kaakati Mukama Katonda ffe omulungi, nkukoowola ku lw'ekisa kyo, ku lw'amaanyi go, ku lw'obusobozi. Laba mu nsonga z'ono omwana, nga bwe bakuyimbira nti Katonda yabadde mwene ensonga. Mukama Katonda ffe omulungi, tunula mu nsonga z'ono omwana, osobole omutereeza, osobole omusumulula. Teekako ekisumuluzo eky'obulamu eri obulamu bwe. Mukama Katonda ffe omulungi, situla obulamu bwe, leka akusinze, leka akweyagaze, leka akole buli kintu kyonna. Weewaawo bagenda osonda ssente, Mukama Katonda ffe omulungi, bwe ziba nga ze zigenda omuyambako otereera. Mukama Katonda ffe omulungi, nkuŋŋaanya buli muntu yenna waali, mpita buli muntu yenna waali mu linnya lya Yesu Kristo ng'amuteerereko n'omukisa. Mu linnya lya Yesu Kristo, Bayibuli egamba nti laba ntadde omukisa n'ekikoli mu maaso go. Kaakati Mukama Katonda ffe omulungi, noonyawo omukisa ogugenda eri oyo buli muntu yenna anaakontributinga ku lw'okuwona kw'omwana ono. Buli muntu yenna anaakontributinga ku lw'okubeerawo obulungi kw'omwana ono. Mu linnya lya Yesu Kristo, Omwana Katonda waffe omulungi, nga nkusinza nga nkutendereza mu kuteeka mu maaso go Mukama Katonda waffe omulungi, kuba nze sirina kye nsobola okukola, kuba nze sirina kye nnina. Mukama Katonda waffe omulungi, okuggyako nnyina ekisa kyo n'amaanyi go, nnyina obusobozi bwe wampeereza. Kyenva ngamba Mukama Katonda waffe omulungi, jangu owonye obulamu bwe, asobole okusitula n'okusinza, asobole okusitula Mukama Katonda waffe omulungi. Weebale Mukama Katonda ffe omulungi, weebale ow'ekitiibwa, weebale akola ebyewunyisa, weebale akola eby'amaanyi, kubanga Bayibuli egamba nti bwe munaasaba mwebaze, kubanga buli kye muba musabye mugenda kukiweebwa. Mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda ffe omulungi, amiina era amiina.